nhw'n mynd y fwncw fel ni, ti'n gweld? Nhw'n mynd lawr ar y dde fyna. We are actually headed to the Evo Triangle. Oh, look at this stretch of road. Come on, baby. Mae'n mwg da ni mewn car plaen, dyn nhw'n callach pan nhw wedi pasio blisman ar y funud. So mae'n drwy fus nôl, ges i ffrau fo 3 beic yn gwybod ffordd yn hyn. Mae'n recordio i gilydd yn rasio nôl ymlaen ac yn meddwl bod o'n ffynnu. Yo, this board is sick! This board is sick! Dwi'n meddwl bod bobl yn sylweddoli difrifoldeb y peth. Nid rhyw faes chwarae dio lle mae bobl chwarae gwmpas yn ei ceir. Mae yna bobl yn marw yma. Saith o'r gloch ar fore Sadwrn, ac mae'n dechrau shifft i'r rhingyll Tristan Bevan. WA2 Sierra 2398, Sierra 2398. Way 2255. Rhaid da. Mae'n aelod o dîm adran plismon a ffyrdd heddlu'r Gogledd, ac ar ei ffordd o'i Pencadlys ger Bangor i un o'r ardaloedd maen nhw'n ei targedu ar hyn o bryd. Da ni wedi adael yn stesiwn i Llandigau a da ni ar yn ffordd i fyny ar hyd yr A5 hwn amdan yr Ifo. Fe da ni'n adnabod fel yr Ifo Loop. Be di hwnnw, di ardal lle da ni wedi cael ei adnabod lle mae'n broblemau o pobl yn gyrru a ddim yn cydymffurfio gyda'r gyfraith. A da ni ddim mewn car plismon arferol? Na, be da ni'n trio wneud ydy, da ni'n trio roed gyngwys o geir allan o bosib a da ni'n trio roed hwnnw ar falans gwahanol bod ni'n roed motorbikes allan ond bod ni'n roed hefyd ceir plaen a da ni yn mewn car plaen hynny mae'n digwydd bod lle syniad yn ôl i hynny ydy dim bod yn slei da ni be da ni'n neud ni'n trio cael gwir pictiwr sut mae pobl yn bahafio, sut mae nhw'n ymwneud pam dos na ddim car blisman hefo gola glas ar streips ten ôl iddyn nhw. Mae'n ddechrau shifft, be di'r cynllun ar gyfer y diwrnod? Da ni'n mynd i fyny wan, da ni yn Bethesda, da ni'n mynd i fyny wan ar hyd yr A5. Awn ni fyny i ddechrau fo i Pentra Foelas a awn ni i Cerrig y Dridion. Gael ei weld yn union pwy sy'n fyny na, faint o bobl sy'n yna. Ac mynd ymlaen o fanno i edrach pa system da ni angen yn ei le. Mae lot o'r ceir na ni wedi stopio, maen nhw'n defnyddio CBs neu rhyw fath o ffordd felly o gysylltu fe gilydd i adael nhw wybod o mae'r heddlu yma, bahafiwch hynna'n. Wedyn, wrth gael car plaen yna, yn amlwg fydden nhw'n gwybod bod ni yna a mae'n neud iddyn nhw fel ddwywedd cyn cam bahafio. A dyma'r math o beth mae'n chwilio amdano. Ardal mynydd Hiraethog rhwng Betws y Coed a Rhuthun. Fan yma mae tair ffordd sy'n cysylltu Pentre Foelas, Llynbrenig a Cherrig y Dridion wedi datblygu'n gylchdaeth boblogaidd i bobl sy'n hoffi gyrru ceir a beiciau modur cyflym. Mae nhw'n adnabod y lle fel yr Ifo Triangle, gan bod y tair ffordd sy'n creu siap triongl wedi defnyddio ers blynyddoedd gan y cylchgrawn moduro Ifo i brofi ceir, ac mae yna nifer cynyddol yn ei hefelychu ar sianeli YouTube. This morning, I woke up at 4:30, had my coffee, got in my car, and drove to Wales. I haven't had a chance to drive this car in anger since I got back from Monaco at the beginning of November. So we are actually headed to the Evo Triangle. Oh my God, look at these views. Wow. Oh, look at this stretch of road. Come on, baby. Mae yna rai o'n nhw'n rhoi eitha swyddogol ei gwir ar YouTube ag ati. Mae Ifo, mae'n gylchgrawn cydnabyddedig. Mae nhw wedi bod yn dod yma i brofi ceir. Mae nhw'n bobl eitha cyfrifol, dwi'n siŵr dyn nhw'n torri'r gyfraith o gwbl. Mae nhw'n gweld bod y ffyrdd yma'n berffaith i hynny. Drwg ydy, mae bobl eraill yn gweld y clipiau yna ac yn dweud, llai wneud hynna, llai yn difynnu na'n yn yngharu ac yn gwneud yn union rhywun peth. Garfield Lloyd Lewis ydy cynrychiolydd Llangerniw ar gyngor Sir Conwy. Be maen nhw'n gwneud ydy roed y lluniau fyny, clips mawr i 20 eiliad, rhyw funud a hanner. Maen nhw bron yn camol i hynna'n am be maen nhw'n gwneud. A mae hwnna i fi, mae'n creu rhyw fath o awyrgylch yn dydi, bod nhw'n bron iawn yn annog i gilydd
ced i fyny dy sadw nesaf, ta falle di wneud o'n gynt, dwi wedi gweld amball i sylw yn dweud, dwi wedi llwyddo wneud hwn mewn 6 munud. Mae'r math yna sylw'n creu cystadleuaeth yn dydi. Ac mewn caffi Gerllyn Brenig, mae'n edrych ar un o'r clips fideo sydd ar y we. Gyrwr yn dilyn car arall ar hyd yr union ffordd sy'n mynd heibio'r caffi. Teitl y beth ydy gwir yn dweud lot S2000 Chasing Honda Civic round Evo Triangle and a near crash. Lle da ni'n dilyn y car o'n blaenau yn Honda Civic. Dyma'r ffyrdd ffordd hyn, ddim yn bell o lle da ni heddiw yma. Mae'n hawdd iawn gallu dweud bod yna gyflymdra eitha uchel yn y ffordd maen nhw'n di mewn i'r corneli. Da ni'n pasio rhes o geir arall ar yr ochr dden, mae yna 3 car cyflym mewn arall yn barod i fynd i'r cyfeiriad arall. Da ni'n dod o'n i gyfres o droiadau eitha tyn, a wedyn yn sydyn reit, mae'r car o'n blaenau ni'n colli yn llwyr, mae penol y car yn mynd allan i'r chwith, mae o'n arbad un, cael a chael, mynd i'r ochr arall y ffordd, sa gas gyna i feddwl beth sy'n wedi digwydd sy'n y gar yn dod i'r cyfeiriad arall neu fod o beic. Ac oedd ochr arall i'r ffordd ar y gongol? Yn gyfan gwbl, di methu ar y ffordd i mewn i'r gongol, penol y car di dechrau mynd rownd, mi gymodd o wedyn am hwnni chydig ganodd ar hynny gael y car yn ôl yn syth, ac yn y cyfnod yna, wel, sy'n rhywbeth i gallu digwydd. Mi swn i gallu bod yn dod i'r cyfeiriad arall, neu teulu allan, a brawn dy syl, efo 2 o blant yng nghefn y car, a chbo, dos am troi'n ôl o beth fel yna. Sŵn rhes o geir rasio yn mynd ar hyd yr A543 tuag at bentref Oelas. Dyma un rhan o ffordd yr Ifo, neu'r ffordd adra i Iolo Evans. Mae'n wedi bod ys dwi'n ogyn bach, mae'n siŵr, ond ys y 2 mlynedd o'n mae'n dwi'n y waith, ac mae'n mynd y waith bob blwyddyn. So mae'n rhyw fus nôl, ges i ffraidd o 3 beic yn gwybod ffordd yn hyn. Mae'n recordio i gilydd yn rasio nôl ymlaen ac yn meddwl bod o'n ffynnu. Ond doedd y gŵr sy'n ffermio nant y creau ddim yn gweld yr ochr ddoniol. O'n y blant yn y peth mlaen yn y pentre, ac o'n nhw'n rasio fewn i'r pentre lle sy'n 40 milltir awr. Ac o'n nhw'n rasio fewn i hynny, neud dros 100 milltir yn siwr yn dim yn joc, di gwir. Nes i lawr i siarad yn nhw, gais dipyn y ffrau yn nhw. A mae'n awr ydyn, nes i gweld bod yna fachgen ifanc yn cael ladd ar fot y beic yn Brenig. Dwi'n cofio hynny'n iawn, pres i gweld yn peth am gais i ffrau yn awr yn gynt. Be nath chi ddeithio nhw? Wel, dweithio nhw be o'n nhw'n neud, bod ni'n byw yma, a bod nhw'n wirion yn gwneud ffasiwn beth, oedd nhw'n ddynion i 40au. Mae eisiau dweithio mynd adre i wneud, mynd ar tac i wneud, os nhw'n eisiau gwneud beth felly. Oeddech chi wedi colli'ch tymor? O, nes i fynd atyn nhw a dweud be o'n i fel, dweithio mynd adre, digon cool lle, ond ges i ateb digon, wel, yn hiliol, be ddudodd o'n ôl fi. Rhywbeth am y ffaith bod chi'n Gymrod yn cymryd? Ie, bod ni'n cael dod defed. A dyn, doedd o'n bwys yna i fi, ond nes i wyllio adeg yn ôl, nes i bach fwy sioe beth na dylwn i, mae'n siwr. Ond mae'n eisiau'n wybod bod y ffasiwn beth yn ymlaen, a bod o'n berig, a mae yna rwy'n lleol ni'n cael yn diwedd, a mae yna bobl wedi lladd yn diwedd ar yma. Mae'n mater amser, mae rwy'n lleol, na da ni'n mynd i chael i. A ydych chi'n byw reit wrth y lôn? Da ni reit, gornel yr Ifo Triangle, maen nhw'n troi o'r A5 yn Pentrafelas fyny am mynydd Hiraethog lle. Maen nhw'n pasio fan hyn, maen nhw'n agor allan, maen nhw'n dim byd i weld motorbike yn fyny ar un olwyn. Hynny'n o 2 waith mewn ha. A stopio ymddygiad fel ma ydi bwriad yr hingill Tristan Befan ar ôl iddo gyrraedd yr ardal. Maen nhw'n trio cael gweld pwy wedi wneud y circuit oedd y cyd neu'r lŵp mor handi a fedra nhw. A wedyn o hynny, maen nhw'n mynd rownd 2-4 gwaith nes maen nhw wedi cael yr amser cyflyma. Maen nhw'n dod i fyny mewn, lle yna 10-15 maen nhw'n dod i fyny. Maen nhw'n gyd yn trio mynd rownd fo'r handi a bosib. Dyna ydy'r pobol da ni'n drio dargedu. Heini di reid yna i eisiau ddal. Ar y munud o'r glaw ma'n dod lawr yn drwm. Fi'n ddorfod gweld pwy sydd yma hyn yma. Mae 4 o bobl wedi cael eu lladd ar y lonydd yma dros y 5 mlynedd dwytha, ac 20 wedi eu hanafu. 10 ohonyn nhw yn ddifrifol. Mae'r lôn fel sy'n gweld mae'n agor allan fel sy'n ni'n galw i yma, lle ti'n wedi gweld o un trwyad i'r llall, y reis glir. Mae'n edrach fel leidar yn mynd o blaenau ni fama. Ond eto, fel dyn ni'n dod i fyny fama, mae'n trwy'n gen ti lôn bach yn mynd i ffwrdd yma i Pryd y Bedd. A dim beth eso, gen ti Corneli Troellio gan. Dwi'n amlwg yn abod y lôn yma. A dwi'n gwybod beth sy'n ymlaen i. Ond
sa chdi'n dod yma fel dieithrin i'r ardal a bod chdi'n trio mynd yn ei fedru di yn amlwg mi fasa chdi gadw ddal allan a os ydych gadw ddal allan mi eich debyg ydy ti'n mynd i gadw frifo yn neud ladd chi. A dyna'n union ddigwyddodd llynedd ychydig filltirodd lawr y lôn. Da ni'n dod fyny o Pentra Foelas. Be welid ni fama ar ochr chwith ydy mae yna rhes o boster newydd, dwi'n meddwl sa ffordd o'r sy'n mynd i ddeitha chdi. I rwy'n arferol drifer y dlo yma, dydy'r rhes o boster newydd yma i'm llawar o'n byd iddyn nhw a dydy o'n sefyll allan gymaint hynny, ond be dwi'n wybod ydy yn y farn yma wan lle da ni'n pasio wan hyn ydy mi gawn o ddau o bobl i lladd yna. Be oedd ddigwyddodd diwrnod hwnnw oedd mi oedd rwy'n wedi dod yma o dros Glaw Coffa ac mi oedd yma'n gyrru yn syml iawn a trio cael yr amser gorau'r posib. Oedd y data o'i ffôn o a data hefyd yn edrych ar pethau fel ROE a yn danos bod o wedi dod yma efo'r bwriad o trio cael yr amser gorau posib mynd rownd. Oedd o'n gyrru, nath ni wedi gweithio allan dros 100 milltir yr awr ar y darna fanna a fel ddech chi'n gweld y hun, dyma le wedi yrru'n hawdd iawn. A be mae'n gwneud ydy mynd dod rownd y troiad a fel mae'n wedi colli rheolaeth ar ei gerbyd a mae'n mynd ar ei ben i mewn i gar yn trafil o'r ochr arall a mynd ar un o dynas oedd yn y car arall gael ei lladd. Oedd o'n ddifrifo wael am hir ac mi oedd o'n ysbyty am amser hir iawn ac mi oedd o'n yn carchar. Gwrs o'n i andros o glec o'r ffarm a sa'n i redeg lawr yna ac o'na lanast ofnadwy, oedd. O'na fwg yn dod o dan bonet un car a sa'n i gysylltu'r batri ar gawn i'r car fynd ar dan a tan ar yr heddlu a'r gwasanaeth tân a'r ambulans gyrraedd lle. Gwyndaf Evans oedd un o'r cyntaf i gyrraedd y ddamwain pan laddwyd Tracy Haley a Darren Lowe o Fagillt. Cwpl diniwed a rhai o Gogledd Cymru oedd nhw ddigwyr. Di bod am dro Rhys Sadwn i Dyffryn Conwy weld yr olygfa lle a un o'r hogia yma oedd yn rasio rownd y triangle yma mynd ar ei ben iddyn nhw lle. Yna'n ffodus, beth y ddau ladd. Gan llath o leoliad y ddamwain mae fferm Gwyndaf Evans a dyma sydd i'w glywed wrth y fynedfa. Ond tydi pob cerbyd sy'n defnyddio'r ffordd ddim yn gyflym. Mae'r sefyllfa wedi gweithygu cymaint, mae'n effeithio'r ffordd mae Gwyndaf Evans yn rhedeg ei fusnes. Da ni reit ar fin y ffordd, a tir y ddwy ochr i'r ffordd, i'r ffordd fawr. Da ni rhaid i groesi'r stoc i ochr draw i'r ffordd o weithiau a mae'n anodd iawn gwneud efo'r gyrru ofnadwy sy'n yma ar y ffordd lle. A mae'n beryg bwyd yma ar ben wsos, neu weithiau yn yr wsos fyd lle. Mae'n anodd iawn croesi'r stoc. A pa mae'r aml newch chi weld nhw lle pryd maen nhw allan? Wel, os di'n braf ar ben wsos a Ddydd Sadwn a Dydd Sul maen nhw allan yn o gry yn bob pen wsos ei gwir. A weithiau yn ganol wsos mi ddon fyd. Grwpiau o Lloegr fwyaf sy'n dod, swn i'n dweud, a dwi wedi gweld hyn o'r ceir o'r iseldiroedd ar Almaen, mae o'r Almaen, dwi weld, oes, ag ambell un o Ffrainc hefyd, oes. Da chi ofn mynd ar hyd y lôn yma? Oes, ollol, mae gen i ofn i fi, mae gen i 3 mab yn gyrru a ceir lle, a mae gen i ofn nhw gael damwain, achos maen nhw'n defnyddio bob dydd fynd i gwaith, lle, ac a ben wsos mynd i chwarae rygbi felly a gyfarfod ei ffrindiau lle. Amal iawn ei gwir yn defnyddio. Da chi'n gorfod newid pethau ffordd da chi'n byw? Ar y ffarm, da ni medru croesi'r anifiliad ar ben wsos wan, os mae'n rhy berig, maen nhw'n gyrru gormod a da ni'n trio gwneud hynna yn y 5 diwrnod arall o'r wsos. Da ni jyst yn mwy gwyliadwrwys lle, bod ceir cyflym yn pasio'r ffarm a bod yn andros o falus lle. Da ni'n mynd i'r ffordd fawr lle, bod ni'n cael gwrth y drawiad efo nhw lle. Da chi'n mynd ar ryw gyflym iawn, mae'n siwr? Nachdan, a lawer iawn os nhw'n llawer o fynadd i aros i ni gael croesi'r defaid a nhw'n jyst hibio chi a yn agos iawn i daro chi lawr weithiau. Wel, y gofyn mwyaf sgynnau ynglyn â'r hyn mae bobl erbyn hyn yn ei alw'n driongl ifo ydy bod,
o bod yna deitl ar y lle, hynny yw, mae yna frand yn datblygu, mae yna rhyw fath o gyrchfan wedi datblygu lle mae bobl sydd eisiau testio'u ceir, pwsio'u sgiliau gyrru'r eitha, bod yna le iddyn nhw fynd i chwarae, bron iawn. Llyr Hughes Griffith ydy aelod cynulliad Plaid Cymru dros Ogledd Cymru. Mae wedi digwydd oherwydd bod cylchgronau fel Ifo wedi bod yn hyrwyddo'r lle fel lle i fynd i brofi'ch sgiliau gyrru ac i brofi'ch caru'r eitha, a mae hynny wedi creu rhyw fath o is-ddiwylliant. I'r graddau, nes bod ni erbyn hyn yn gweld nwyddau'n cael eu cynhyrchu ar driongl Ifo yn benodol. Mae yna grysau tŷ, mae yna fygiau, mae yna siceri ceir a mae yna logo wedi datblygu i driongl Ifo, sydd yn adlewyrchu logo Nuremberg-ring, sef yr trac rasio enwog yn yr Almaen. Felly, mae'r holl is-ddiwylliant yma wedi datblygu o gwmpas y lle, a dyna i fi sy'n gwneud hwn yn wahanol. Wrth gwrs, mae gorau'r un broblem mewn sawl man, ac mae Cymru yn mynd i fod yn gyrchfan ac yn atyniadol i bobl sydd eisiau profi hunain ar gwahanol fathau o ffyrdd, a dydy'r ardal benodol yma ddim gwahanol. Ond beth sydd yn wahanol fan hyn, wrth gwrs, yw bron iawn bod wedi cael ei becynnu fel rhywbeth i'w hyrwyddo mwyn denu bobl yn benodol i oryru. Welcome to Race Planet. Like, subscribe, share, follow, and stay tuned for more stuff like this. Mae dylanwad brand yr Ifo i weld ar Race Planet, sianel ar YouTube sy'n cael ei redeg gan ddyn sy'n ymddiddori mewn ceir pwerus. Mae un o'r fideos yn dangos ei daith ddiweddar gyda'i ffrindiau ar hyd lonydd mynydd Hiraethog yn ei ceir Subaru. Ar y ffôn o'i gartref yn Birmingham, y gŵr sy'n gyfrifol am y sianel Rhys Lynch sy'n egluro pam. It's got the tag of one of the best driving roads in the UK, so that's what got my attention really. I know someone else that went there a couple of years ago, and the way they explained it to me is they said, you know when you watch Top Gear and you see them on these amazing roads and you think, where are those kind of roads? He said Evo Triangle is like that, so that's what got my attention. I knew about it for a couple of years, but I've only visited recently on the video that you've seen. Tydi'r fideo ddim yn dangos y ffordd. Mae'r camera'n wynebu Rhys Lynch sy'n gyrru a'i frawd yn y sedd drws nesaf iddo. Ond mae'n ymddangos bod gorau'r un digwydd mewn rhan o'r fideo. To be totally honest, 100% be totally honest with you, when the first time we got on there and I seen the roads, for about the first couple of minutes, I maybe have been driving a bit faster than I should have been, but that was just the excitement of being on such a beautiful road. But after a while, it was not long at all, a couple of minutes, I brought it down, and when I say faster, it wasn't excessively speeding, but it probably was just a little bit too quick. But after a while, that initial excitement weared off. Because certainly looking at those couple of minutes where your brother looks quite scared, and the sound of the engine, I'm sure most observers would say that you're excessively speeding, maybe dangerously? I wouldn't say dangerously, probably speeding a little bit, but I wouldn't say excessively. The part where that was taken, you can actually see the view of the road, you can see any oncoming traffic, you can see everything. Ychwanegodd wrth manylu I bod nhw wedi mynd i'r ardal yn gynnar yn y bore pan oedd y lonydd yn dawel, a'i bod yn annog pobl yn y fideo I arafu drwy'r pentrefi. If you're going to put the public in danger, then there's a massive problem. I don't like that where your driving is putting the public in danger. View about yourself or damaging your own car, I might be a bit blunt on this, but if you're speeding and you lose control of your own car for doing something wrong and you write off your car, then I'm going to say that's your own fault. Ond gan I bod yn hawdd I wefannau chylchgronau groesi'r ffin, mae'n rhaid I monitro, meddai Llyr Hughes Griffith. Dwi wedi gofyn I Lywodraeth Cymru ystyried os na gwestiwn sydd angen I ofyn i'r corff sefydliad annibynnol safonau'r wasg. A chymod os na llinell wedi chroesi fan hyn, ynglyn â annog bobl I ddod I fynd am spin yn yr ardal, chymod, ac I gael profiad o yrru o gwmpas, neu os na linell wedi chroesi lle maen nhw yn annog bobl I oryru
ac i fod yn anghyfrifol, oherwydd mae rhai o'r fideos da ni'n gweld ar-lein a rhai o'r sylwadau sy'n cael eu rhoi'n awgrymu i fi bod na gwestiwn ynglyn â pha mor gyfrifol mae hwn wedi cael ei hyrwyddo gan rhai o'r cylchgronau yna. Mae'n ganol bore, ac adran Plismon a Ffyrdd, heddlu'r Gogledd, wedi bod yn yr ardal ers cwpl o oriau bellach. Mae'n bwrw'n drwm a'r traffig yn ysgafn. Ond gweitha'r glaw, mae yna ambell un yn fodlon mentro, a 3 car drud yn dod tuag at y rhingill Tristan Bevan. Darren, I'm just coming into Pentre Voelas now. 3 vehicles go past me. There's a Nissan, an Audi, and another third vehicle, a yellow one, I'm not too sure what it is. They are going at quite some speed. I'm not able to turn around due to my location. Are you able to have a look if they come down towards Brennig that way? Gydag amheuon am eu cymhelliad, mae'r heddwas yn troi'r car rownd ac yn mynd ar ei At the junction, turn right. At the crossroads, turn right. At the mountain, turn right. Turn right. At the forest, at the sand dunes, turn right. At the mountain pass, turn right. Oedden nhw'n bell o'r 60 fanna, ond be oedd y ceir da ni weld yn dod i fyny yma ac yn Cambahafio. Be o'ch chi weld? Maen nhw'n mynd y fwnc wel ni, ti'n gweld? Maen nhw'n mynd lawr ar y dde fanna. O, ie, wel ei nhw. Maen nhw ar yr ifo mewn ffordd chi. So mae gen ni wan, da ni wedi gweld ar draws. Mae gen ti Nissan GT-R, dyma gen ti Audi RS4 Estate, dyna un car arall yn ôl nhw. Heini ydy'r ceir, a fel a da ni'n gweld nhw'n dŵad mewn criw o 3, 4, 5 a i fyny o hynny, lle. Dyma nhw'n mynd o'i gilydd. Ella na hwn ydy'r darn lle maen nhw'n neud beth, sy'n alw y reci i weld os na blisfyn yma. Yn amlwg da ni mewn car plaen, dyn nhw'n callach maen nhw wedi basio blisfyn ar y fyny. Ie, go on, Darren. They're no more talking as the video one went past me. It's obviously radio into the thing. If they've got radios, etc., it shows a bit of intention in my mind there, doesn't it? Rhan o waith yr heddlu ydy ceisio annog pobl i yrun ofalus, a dal y rhai sydd ddim yn gwneud hynny. Ond maen nhw hefyd yn cydweithio efo'r awdurdodau lleol a'r dacdeg arall mwyn datrys y broblem. Nôl yn y caffi yn Llyn Brennig, y cynghorydd Garfield Lloyd Lewis sy'n egluro mwy. Da ni'n eistedd yn hyn edrych allan dros y llyn rwan. Da ni'n gwybod bod yna feicwyr, mae bobl yma i gerdded, mae yna ddatblygu'r diwydiant hamdden yn yr ardal. Felly da ni isio bobl oedd yma, a da ni isio bobl oedd yma yn saff. A dyna ran o'r broblem. Wrth i'r bobl yma yrru rownd y ffyrdd yma'n gyflym iawn, maen nhw'n peryglu bywydau bobl eraill. Ond mae yna sawl beth sy'n bosib i wneud. Mae bosib roed arwyddion, mae bosib arafu, newid corneli, ond mae yna gost i hyn i gyd. Ond mae swyddogion y ddwy sir ar hyn o bryd, Conwy a Dinbych, yn gweithio fo'i gilydd enghraifft i baratoi cais sy'n mynd i Lywodraeth Cymru a Marian i ddod â mathan newydd o gamerau. Bod y camerau sydd yn mesur cyflymdra cyfartaledd dros belltar. Mae hwnna'n gweithio, mae'n gweithio mewn llefydd eraill, ond mae yna gost eitha uchel iddo fo, mi rhaid wneud cais ariannol i Lywodraeth Cymru a perswadio bod wir angen yn fan hyn. Da ni wir obeithio bydd Lywodraeth Cymru yn gwrando ar hyn, achos y gwirionedd ydy, mae bobl yn marw, mae di digwydd dros y 2 flynedd diwetha yma, felly nid yw chwarae gwmpas ydyn ni fan hyn efo bobl sy'n mwynhau hynna ac yn methu dall pan bod ni eisiau rhwystro hyn. Mae bobl yn colli bywydau yma, a dwi'n wir boeni bod yna fwy yn mynd i wneud hynny, os nad ydyn ni'n gwneud rhywbeth am hyn yn weddol sydyn. Ond rhan o'r frwydr ydy hyn. Rhaid gwneud mwy i dargedu drwy gweithredwyr cyn iddyn nhw ddod yma, yn ôl yr aelod cynulliad Llyr Hughes Griffith. Mi ddyle fod yna uned. Ddim o reidrwydd o fewn Heddlu Gogledd Cymru oherwydd mae hon yn broblem ehangach yn gyffredinol yn y sicr. Mae angen i'r swyddfa gartre yn San Steffan ystyried i rôl fan hyn a ddyle fod yna tîm penodol sydd yn cadw llygad barcud ar y gwefannau cymdeithasol yma sydd yn tracio y sylwadau sy'n cael ei gadael, y fideo sy'n cael ei postio fyny, a pan bod nhw'n gweld bobl yn hyrwyddo yr hyn na ddylid fod yn cael ei hyrwyddo, bod nhw yn rhoi sylwadau hunain fel heddlu ar y gwefannau yma ac yn dweud, ie, da ni'n gweld beth chi ddeud, ond jyst cofiwch, os ydych chi'n dod, os ydych chi'n goryrru neu gyrru'n beryglus, yna mi fyddwn ni yna i'ch herlyd chi. Fel bod y bobl yma ddim yn dod i'r pen yma wlad yn y lle cyntaf. Wel, ti'n gweld yma mwan, maen nhw'n o CBs, maen nhw'n walkie-talkies, be wel eisiau Pentre Voelas, union beth da ni'n feddwl sy'n digwydd, so gan i weld bod gen o'n ei ddeud. Ni olai dde? Nôl ar y lôn, ac mae'r rhingill Tristan Bevan wedi dal fyny efo'r ceir wnaeth i basio'n gynharach.
Okay, gents, we've passed you earlier on. We suspected you were here for the Evo Loop. Are you here for the Evo? Are you come to drive the Evo? As part of why we were here, we're also just like a weekend away. I guess it's not just the Evo Triangle. Obviously, it's something we wanted to get whilst we're here, but part of the whole kind of weekend, really. Where are you from then, gents? Northampton Way, Milton Keynes Way. Travel some distance then? Yeah. How have you heard about the Evo then? Normally like communities of like-minded petrol heads, people interested in cars. You swap stories about good roads, places with good scenery. Yeah, okay. Well, looking at your cars, obviously you've got nice cars, and they are powerful cars, aren't they? Yes. Were you intending to stick to speed limits? Yeah, absolutely. It's not really about driving fast or doing anything dangerous. It's about more just hanging out with some friends, and you pick some good roads because you don't want to do that on a motorway. You want to do it where there's some scenery and stuff to look at and places to go and stuff like that. So that's why you come, and it's kind of like it's something to tick off on the list of places to go and things to see. What I would say is there's a number of us out today. Just to make you aware, really, we're here to try and make it safe for everybody, yourselves as visitors, the community here. So yeah, take care and thank you for your cooperation. No problem. Stop the vehicle further up the road. And it's November Victor 56, uniform. Mae beth da ni'n neud yn gweithio. Beth ti wedi weld yn fanna ydi, does neb wedi cael ticad, does neb wedi brifo, doedd ni manna neud i'n byd pellach o fo, ond eto, da ni wedi cael gair fo nhw, da ni wedi siarad a wedi gadael ar dylera da iawn. A gyda hynny, a'r glaw yn dal i ddisgyn, mae'n amser symud ymlaen i Blismona ardal arall o Ogledd Cymru, am heddiw o leia. Distaw iawn oedd hi, tywydd dwi'n meddwl oedd yr rhesymiad dros hynny, bod yna llawer o bobl i fyny yna. Bersonol, da ni'n dweud dim ticedi allan. Penwythnosa fel arfer, rhyw chydig o sosal pan ni'n gweithio. Da ni'n dweud 54 ticedi allan amser hynny. So na, distaw iawn ydi hynny mae gyfer ag arfer. Pan fyddech chi'n ôl o'n o fian? Byddai'n fynd afori eto, fynd a fwy o edwysion i fynd afori a bob un diwrnod arall. Nes da ni wedi cael yr negas allan a bod pobl sy'n dod yma bod nhw'n gorau drifio'n gyfreithlon. Bryn Jones yn cyflwyno rhifyn yr wythnos o Manili.